Gents, oji N sa ben ku un live ki N sta un poku xatiadu ku es situason li di kabuverdianu kre justisa na Purtugal, ma kabuverdianu ka kre luta pa justisa na Kabu Verdi. Kel-li ki é nha live di oji. Gentis, tudu algen ki sa ta entra pa konpartilha, purki kabuverdianu gosta di difende fora di Kabu Verdi. Óra ki ta txiga na asuntus di Kabu Verdi é só vós di povu ki ta papia. Ka ten ningen ki ta papia. Nun podcast y kel tudu tioria, kel tudu ka ta papiadu. Y ami N ta kondenadu. Nton, N sa ta ben kumesa live, é un live muitu inpurtanti. Kaba N ta mostra nhos prova di algen ki matadu dentu di Kabu Verdi ki ningen ka sai na rua, ningen ka luta. Ok? I primeru di tudu N kre fla nhos ki N ta reprova atitudi di kel pulísia ki mata kel jóven kabuverdianu. Pulísia na Purtugal ka divia mataba, tiraba pa kel gaju, purki ningen ka pode mata ningen, prinsipalmenti pulísia ki é pa difende sosiedadi, é pa difende-u. Ami N ta difende pulísia na undi ki N bai, purki ten pulísia bon, ten pulísia mau. Ten algen dretu, ten algen ka dretu. Ten dotor dretu, ten dotor ka dretu. Ten prufesor dretu, ten prufesor ka dretu. Ten pai dretu, ten pai mariadu. Ten mai dretu, ten mai mariadu. Ten fidju dretu, ten fidju mariadu. Nton, na tudu vertenti ten bon, ten mal. Ami N ta difende pulísia, mas óra ki un pulísia ta mata un algen kru ô un kalker algen ta mata algen, kel-la dja pa mi é ka kuretu, pamodi mi é kóntra matánsia. Ok? Nton kel pulísia na Purtugal sta sobri invistigason. Mas komu Purtugal é un país ki nos tudu sabe purtugês é rasista, vocês são racistas. Tudu kabuverdianu, tudu kabuverdianu sabe ki Purtugal es é rasista. É, é un historial ki es ten, es é rasista. I kaba terra é di ses. Nton, pa más un purtugês krê ser dretu, má es ten rasismu na Purtugal ki é, ki é un prubléma. Pa enkuantu ki na Mérka, pa un pulísia mata un kabuverdianu, anonser si u tene pistóla na mon, bu tene un prubléma. Kel kuza di rasismu na Mérka li é mo ki es sa ta kaba dia-dia, prinsipalmenti pa pulísia mata. Má na Purtugal. Purtugal é atrasadu, gente. É um, é um país atrasado. Nós tudo sabe que se tem um país que é atrasado na Europa é Portugal. Mente de um, de um português é atrasado. Por isso que cabo-verdiano tá pensa mo português. É por isso que nos políticos tá pensa mo português. Nos políticos ba forma na Portugal. Então eles também com Portugal na cabeça. Então não há hoje, gente. Gente, não há hoje. Não há hoje ali para não entender. E polícia que devia matava aquele cabo-verdiano. Ami é kontra kela porque si dja sai monti notísia e tinha faka ma ami nka ta kridita e tinha pistola ami nka ta kridita e ba roba karu kada algen ta fla di se manera kada koiza e sa ta djobe justifikason dja parse mas di 10 justifikason pamodi ki pulisia matal ma pulisia ka divia mataba el pamodi a non ser se tira pistola pa el Mas a partir ki bu ka tra pistola pa bu da pulísia tiru, bu ka tene pistola na mon, pulísia ka pode da-u tiru. Pamodi si kre roba karu, si kre bu tene faka ô u ki for, pulísia ka pode atira na bo, ok? I agora u nha kiston é kabuverdianu. Kabuverdianu gosta di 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 disparati. Ya, pulísia kumete mal, pulísia kumete mal, e ten ki ser julgadu. Djentis dja es kumesa korta vídiu. É sin ki Kabu Verdi ta ten justisa, ta korta vídiu? N sa dexa bai asin pa N odja na undi ki es ta bai. Kel-la é pa nhos odja, es sa ta korta-m vídiu. Nhos ta atxa ki Kabu Verdi ten justisa? Nhos ta atxa ki sistema di Kabu Verdi ta permiti justisa? Nhos responde-m. Es kumesa korta live. Nhos ta atxa ki kel-li é justisa? Nhos responde, gente. Nhos responde-m. Nhos fala. N kre odja nhos li. É un izénplu klaru na es live li. Nhos responde-m. Kabu Verdi ten justisa? Nhos responde, gente. Nhos responde si Kabu Verdi ten justisa. Sistema di Kabu Verdi ten justisa? Pamodi ki es ta korta live? Nhos faze un pergunta nhos kabesa pamodi ki es ta kortan live? Ok? Xa-m torna pô-l asin pa es torna korta. Djenti, nhos odja, N ta pô-l, N ta tra-l di korta, N ta dexa-s pa korta live pa nhos odja purki Kabu Verdi ka ten justisa. Kabuverdianu nunka vive na justisa. Ka ten justisa na Kabu Verdi. É un vergonha. Agora nem papia di abo bu ka ta luta pa justisa na Kabu Verdi, bu ta luta pa justisa na Portugal. Zezito dentu di oru matadu kru ku pistola, ku monti polisia riba del, el sen nada, sen arma, sen nada na mon. Un. Tutuzinho, e Tutuzinho matadu, polícia mata polícia. Ala mos livre é konsideradu inosenti. Kantu algen ki ta entra hospital, ki ta matadu dentru hospital, ki ta morre. Minina tinha 15 dia ki mininu prenha na bariga, mininu sa mortu, e morre. Minina ba fai cesariana, morre. Mininu desaparece dentru di hospital, mortu. Kantu algen ki ba hospital e dadu medikamentu eradu, morre. Kazu di Carlota fladu morre dentru di hospital ku prublema ki N ka meste bai fundu, ok, pa familia ka leva mal. Kantu koitadu ki ta matadu dentru di Kabu Verdi, ki polisia tanben di Kabu Verdi dja mata. Nhos ta lenbraba di kel rapazinhu la di Vila Nova ki es foi bua di karu, ki é mintira. Nanau mo ke txoma kel rapazinhu pamodi un prubleminha di festa ki fazedu la na la na Gamboa, la na Gamboa no, la na Gamboa, frenti di Marisol na kel diskot ki na kel bar ki es ten la. Agora tudu algen gosi di go kre ba konpu Purtugal. Abo ki dia ku ta konpu kaza di algen si bu ka ta konpu bu kaza? Abo ora ki N ta fazi live pa luta pa koitada bo bu ta bu ta sa bu ta sa bu ta sa djuntu ku mi bu ta kumenta bu ta kompartilha abo ka ta luta pa bu kaza bu ta luta pa otu fora di kaza ami é kontra kel algen ki matadu ma prublema i Zezito ele ele di oru interesanti Zezito dentro di oru matadu Gentis é matadu kru Agora, u ke pior, purtuguês mata kabuverdianu é rasista, ago kabuverdianu mata kabuverdianu go sen ninhun razon go é kuzé? Nhos risponde-m, irmon Patrísiu ta mata Patrísiu dentru di Kabu Verdi é kuzé? É ki nomi ku ta ditirmina-l? Kel-li dja é ka rasismu, kel-la bu ka ten nada di bu papia del. Nhos risponde-m, gentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m. Ta fazedu manifestason kantu Tutuzinhu matadu? Imajina, pulísia ku pistola ba trabadja djuntu ku Tutuzinhu pa es ba faze un dilijénsia. Kantu e bai, Tutuzinhu poi kel bandidu na txon, pegadu, pulísia ki da-l tiru na Tutuzinhu. Nhos sa ta imajina un koisa? Tutuzinhu, pulísia pega, pega bandidu, poi na txon, kel otu pulísia djuntu kel ki mata-l. Kaba es fla pamodi ki da, ki mata-l é Jamaika. Jamaika sa detadu, Tchetchénia, mo Jamaika ô Tchetchénia ki gaju txoma, sta detadu nun priti ku se mudjer na se kaza ta durmi, es rabenta porta, es ba tra gaju. Dispôs ki ben fazedu testi di bala, bala sai di kel pulísia ki staba djuntu ku el. Ningen, nhos ba luta, nhos sai na rua pa nhos briga, nhos faze kel tudu disparati ki sa ta fazedu na Purtugal. Nhos responde-m, Ke pulísia go ki mata pulísia. Ke dos kabuverdianu, un ki mata kel otu. I kel ki mata fladu pamodi e da un eru. Kaba tiru e da-l di riba pa baxu ku gaju ku bandidu na mon, na txon. Ai el go e ta mata bandidu ku pulísia dja prende gaju, dja inutiliza gaju. Kel-la nhos ka ta fla nada. Nhos ta lenbra di Zezito Dente D'Oru ki ben na karu ku se amigu, se amigu tradu fora di karu, kaba e matadu dentu karu el so. Kas poi pistola na se ladu. Amigu ben fla pamodi e ka tinha nun pistola, Zezito Dente D'Oru nen ka sabia kuzê ki nin nhos sai na rua, nhos briga. Nhos risponde-m. Ah? Nhos risponde-m. Nan, nan, nhos, nhos sta na filmi. É pur is ki nada di kabuverdianu ka ta pa frenti. Kabuverdianu é un povu atrasadu. Abo bu ka ta ruma bu kaza, bu ta ruma kaza di algen? Si nu tinha kaza rumadu, ka ta kontiseba kel kuza. Agora nu ben odja di go. Purtugal abri porta pa koitadu sai di Kabu Verdi pamodi ka ten trabadju, ka sin? Agora nhos odja situason li, nhos sabe kuzê ki sta ben kontise? Purtugal ta fitxa porta. Agora N kre odja go kes algen ki sta na Kabu Verdi ki sta pensa saíba go ka ta sai go na undi ta bai go. É kela tanbe ki Purtugal ta fase. Xega i pulítikus di Purtugal i povu Purtugal ta fla, no, nu ka meste kabuverdianu li mas. Kel ki sta li dja sta bon, ka ten saí, ka ten entrada mas kabuverdianu. Mo ki ta fikadu? Nhos responde-m. Abo dja ka ten entrada, é kel-la ki Europa ta ben faze. Europa ta fitxa se porta. Agora, kuma ta fikadu go? Nhos ta, agora, di Kabu Verdi, algen ta more na Kabu Verdi ka ten valor, ka sin? Algen ta matadu na Kabu Verdi ka ten valor. Un kabuverdianu ta matadu na Europa, ta matadu na Europa, tudu mundu ta kore pa ba briga. Agora, kel ki sta matadu dentu di bu kaza, go, kel, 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 kel-la ka vi, vida, pa kabuverdianu, Vida na Kabu Verdi ka ten valor Un kabuverdianu na Kabu Verdi ka ten valor Óra ki es sai pa stranjeru Go ta luta go ku kabuverdianu na Holanda, na Fransa, na Inglatéra La ki ta da obridu a luta Go na Kabu Verdi ki é bu kaza, ki é bu língua, ki é bu amigu, ki é bu vizinhu, ki é bu irmon, ki é bu família, ki é bu patrísiu, ki é bu sangi, ki é bu kultura, ki ta papia mésmu língua ku bo, ki studa djuntu ku bo, ki ten tudu koiza di bo, mésmu prizidenti, ô mésmu ministru, ô mésmu guvérnu, ô mésmu país, ô mésmu nasionalidadi, ô mésmu nason. Kela ka ten valor, ka sin? Kabuverdianu ten direitu di mata konpanheru, ka sin? Ka ten, ka ten prublema. Ka sin? É sin ki nhos ta pensa, ka? É sin ki nhos ta pensa? No, gentis, ami, por enkuantu ki N sabe, sa ta, ami N ka kontra, nhos obi li, ami é ka kontra es movimentu kontra rasismu. Ma nha jenti, antis di luta pa otu povu, luta pa bu povu dentu di Kabu Verdi. Kuzê ki pulítiku faze? Oi li, Ulisses Correia Silva dadu 50 milhons di euro pa faze ospital na Praia. Kenha ki faze manifestason? Ki povu ki sai na rua? Kenha ki papia? Nhos responde-m. Un ospital, xa N splika nhos un koza li pa nhos dexa di da pa dodu. Un ospital ta salva vida. Kel ospital ki Ulisses Correia Silva i es guvernu li ka faze ku 50 milhons di euro é más di ki vida di kel un gaju pamodi nhos sabe kantu algen ki ia móre pamodi ka ten kondisons di ospital? Nhos responde-m. Ha? Kel un gaju ki matadu, ki sta na tudu filmi, ago nu odja go kantu algen ki entra ospital di Praia pamodi ka ten kondisons, ki mori, ki matadu, ki dadu kuza eradu, ki pulisia mata pulisia, pulisia ta mata algen, ningen ka ta papia nada. Abo kel ospital 50 milhons ki dadu pa faze ospital, na undi ospital? Nhos responde-m. Pistola ta mata un algen, e mata un algen, ya, pulisia faze mal, e pega un kabuverdianu e mata. Agora go, un ospital kantu algen go ki ta mata go? Anho nho sta na pa dodu, nho sta na disparati, o nho sta na liviandadi? Asi ki é pa N papia. N ten ki papia na lingua di povu. Djentis, pa N leba live na lingua di povu, Pamodi si tantu algen ka sa persebe, pa N leba live na lingua di povu, si nhos kre pa N poi live na lingua di povu, N ta bai, nhos da dedu pa altura, N pol na lingua di povu ki tudu mundu ta oia, ta fla si, Mos, dja N, gosi go dja N sa ta ntende kriolu midjor. Nhos risponde-m, Ha? Nhos odja un koza li, na ospital mori mudjer ku fidju na bariga, pamodi ospital ka ten kondisons, dos vida na un so. Nhos oi médiku ba kadia? Nau. Nhos oi ospital okuzadu? Nau. Carlota ba hospital xinti mal, ba hospital dentu di hospital es ka djobel pamodi ka ten kondisons di es djobel, e da AVC dentu di hospital, e mori dentu di hospital, es konta mintira, es manipula tudu kuza, es pol na makina, es fla el ki sta konta mintira, es tenta prusesan, es keli kela, ma bo algen ora ki mori ka ta ben. Nhos, xa-m splika nho algen ora ki mori ka ta ben. Pamodi hospital ka ten kondisons, hospital ka ten ambulánsia, hospital ka ten medikamentu, hospital médiku sta subkaregadu, ka ten feramenta, infermeru, ora exsesu di trabadju, stress, ka ten kama, hospital ka ten kama, hospital ka ten lensol, ka ten fonha, ka ten trubuseru, ka ten karinhu, ka ten, ta falta oksijéniu, ta falta sangi, ta falta tudu kantu algen ki dja móre pamodi ka ten un meiu di transpórti pa tra di mai ô di Fogu ô di Brava pa pode salva pa txiga praia pamodi ka ten avion, ka ten barku, ka ten transpórti, ka ten nada, ka ten nada pa sokore-l. El ta móre pamodi un sangi ki el sta perde. 50 milhons ki Ulisses dadu di di faze hospital, eu, 50 milhões di euro ki Áustria e também Casa de Porto da e ba, ba sina ku Ulisses Correia Silva, ki é Olavo Correia ki ba ki é vice-primeiro-ministro ki, ki assina kel documento na 2016, 2017 fazedu hospital. Anhos kel é ka más prigozu di ki mata kel, kel polícia mata kel gajo lá na, lá na Portugal? Nhos responde-m, kal des ki é más gravi? Anhos sta na, nhos sta na filmi, ka sin? Agora ki un, ki un país, guvernu dadu 50 milhões di euro pa faze ospital, ke ka faze ospital, kuma bu ta odja? Bu ta odja si ospital sta o ka sta. Xa-m faze nhos un pergunta li, ospital sta? Anhos pa ki izisti un ospital? Pa ke ki ta izisti un ospital? É pa salva vida, pistola é pa mata. Abo pode da algen tiru, e lebadu ospital inda e konsigi salva. Pamodi ospital, sirvisu di ospital é saúdi. Ki país ki ta dizenvolve sen saúdi? Nhos responde-m. I u ki é inkrivel, na undi dinheru bai? Na undi justisa? Tutuzinhu, pulísia, pulísia mata pulísia. Es ba trabadju djuntu, Tutuzinhu pega bandidu, kel pulísia mata-l riba di bandidu. Gentis, modi? Ha? I Zezito dentu d'oru, tradu gaju djuntu kel dentru di ka, podu na fora, pa sai pa kala boka, nhu nhu sai di li, kili kila, es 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 xagua mos mas di oitu tiru, friu. Inda kel algen ki sta xefi di kel dilegason é ministru di administrason interna di Kabu Verdi. Kela é kela ki é justisa? Na nha jenti, kel-li go é tristi na mundu. Kel-li é tristi. Mudjer ba ospital ba ten fidju, un sezariana mal fetu pamodi ospital ka ten kondisons, mai móre, mininu salva. Ka ten justisa. Algen, rapazinhu na Brava, ki bai di Merka, ki ba konxe se família na Brava, rapasinhu xinti mal, e fika un dia, dos dia, tres dia, ti e móre pamodi ka ten un barku, un meiu di transpórti di tra-l di Brava, e ba tradu na boti pa Fogu, boti para na kaminhu, boti torna da pa tras, boti di piskador. Nhos imajina! Abo kel-li ka asasinatu? Mininu merkanu ki bai di Merka ku se mai. Nhos risponde-m, nhos risponde-m, djent, djentus. Ah, Jesus. Djentus. Oh, nau, ka txoma nau. Djentis, nhos risponde-m, nhos risponde-m, pamodi kuza ki kai. Nhos risponde-m, djentis. Son sa ta sai, nhos fla-m si son sa sai. Djentis, nhos fla-m si son sa sai. Zé, Zé, N sta na live, gosi nau. Nhos fla-m si son sa sai. Son sa sai dretu? Ok. Nton son sa sai. Dja N oia pamodi sa sai. Djentis, nhos risponde-m. Nhos odja un situason. Agora, mos ta matadu la Purtugal. Bu ta ba ataka pamodi i pulisia faze mal? Polícia e live sta mufino hoje. Ruben Machado, e sa ta corta live, live sa ta corta. Live ka sta mufino não, é bu entendimento talvez que sta mufino. Agora, um imigrante ta matado lá Portugal, agora go, kel coitados go que sta matado na Cabo Verde go. Nhos respondem. Ó Ruben, Si bu irma ô bu irmon ô bu fidju ba ba pasa féria ku el, xinti mal, ba ospital, matadu dentru di ospital, bu ta mo ku ta fika? Risponde-m. Gentis, nhos risponde-m. Pur enkuantu ka txiga na nos, non, pamodi sta korta. Ó, ei, gentis, e sa ta korta live pamodi e, e ka ten justisa. Ami na Merka ta faze ta sklarese nha povu es es ka kre pa bu sklarese bu povu es es ka kre pa bu papia es es ka kre pa bu faze nada es es kre pa es matau pa bu fika la kaladu ta sufri mata otu algen kantu algen ki sa ta more di avc dentu di Kabu Verdi kantu joven anhos mas mata di ki kela nhos kre ah Djentis, ami N ta Djentis, es sa ta korta live pamodi Kabu Verdi ka ten justisa. É li ki é pa nu luta. Si nu kre ijiji justisa na Purtugal, nu ten ki faze ijiji justisa na Kabu Verdi. N sta sertu o N sta eradu, djentis? Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Si nu sa ta ben ijiji justisa na Purtugal, Nu ten ki exiji justisa dentu di Kabu Verdi. Pamodi ki ospital na Praia ka foi fetu? I dinheru foi finansiadu? Kantu koitadu ki dja mori pamodi ka ten ospital? Pamodi ka ten kondisons? Nhos risponde-m. I kel ospital era pa 200 kama. Nhos, dja, txa-m splika nhos un kuza. Dadu un finansiamentu pa fazedu 200 kama. Ka nhos priokupa ku live ta korta. Ka nhos priokupa keli pamo Kabu Verdi ka ten justisa, Kabu Verdi ka ten liberdadi. Ami ke livri e sa ta tenta kortan, nhos imajina si kes jornalista tenta fazi nha live. Nton nhos nhos oia esi sistema di Kabu Verdi. Xa N torna dal pa tras. Djentis nhos obi li. Es luta e di nos tudu i e para todos. Si nu kre povu di Kabu Verdi pa ten justisa na Purtugal, nu ten ki poi justisa na Kabu Verdi. Si nu ka poi justisa na Kabu Verdi, modi ki nu ta ten justisa na Purtugal? Nhos risponde-m. Si nu ka ten justisa na Kabu Verdi, modi ki nu ta ten justisa na Fransa? Si nu ka ten justisa na Kabu Verdi, modi ki nu ta ten justisa na Spanha? Si nu ka ten justisa na Kabu Verdi, modi ki nu ta ten justisa na, na Merka? Nu ta ben briga pa ten justisa fora di nos país, ago na nos país go nu ka ten justisa. Nhos risponde, Kabuverdianus i kabuverdianas, primeru nu aruma nos kaza. Nu tene bandidus frentu di país ta distrui nos povu. Nu tene na undi avion Na undi TSV? Na undi barku? Na undi 45 mil postu di trabadju? Na undi dinheru di merkadu di koku? Na undi dinheru di ki bendedu TSV? Na undi kes avion? Na undi ki sta ospital? Nhos risponden. Na undi oportunidadi pa jovens ten trabadju ki tudu jovens a sai pa Purtugal? Ago nhos imajina, nhos sa ta ben briga ku Purtugal, ka? Nhos ta ben briga ku Purtugal? Nhos responde-m. Dja nhos ta ben briga ku Purtugal? Ok, nhos briga ku Purtugal. Agora tanben, guvernu di Purtugal ta pega ta fitxa se porta. I, di faktu, dja sta bon di kabuverdianu entra, purki nu tene prublema, nu ta pega nu ta fitxa porta. Purtugal ta pega ta fitxa porta. Pamodi es te, purtuges ten direitu di fitxa porta di Purtugal pa kabuverdianu ka entra. Nhos sabe kel-li? Es pode kria lei na parlamentu si es ta mata algen konta mas go pa es kria lei pa ka entra. Ka ten ka ten formason, ka ten universidadi, ka ten ka ten ken ki sta li di dentu sta kenha ki ka sta dentu ka ta entra mas. Ka ten ki ba faze mestradu, ka ten nada. Ago mo ki ta fazedu go? Nhos risponden go. Nhos risponden. I tanben si es tenta mexe ku tap ka ten voo pa Kabu Verdi. N sa ta mo, no, mi sa ta mostra uns koisa. Ka ten voo pa Kabu Verdi. TSV ta tra-nu di Merka pa leba-nu Kabu Verdi? Nhos risponde-m. SATA ta ba Kabu Verdi? Nhos risponde-m. Anhos ti na nhos ka odja pamodi Kabu Verdi sta un infernu? Ti na nhos ka odja? Anhos nhos ka odja nada inda? Modi ki un algen ta ba ospital ta sai retu simitériu ka ten otópsia ka ten nada ka ten nada nhos risponde-m modi ki un mudjer ta ten 15 dia ku mininu na bariga mortu ami kel-li N ka persebe ti inda modi ku ta ten 15 dia ku mininu mortu na bariga i ta more mininu more na bariga i kaba mai more. Ka ten justisa, ka ten manifestason, ka ten nada. Anhos go nhos sta jiji go pamodi un pulisia mata un kabuverdianu na Purtugal. Nhos ta lenbraba stória di Giovanni, mo ki fika? Nhos ta lenbra? Kantu es mata Giovanni, ke nen ka pulisia, ke algen ki mata Giovanni, nen, nen gosi nen Giovanni ka sa papiadu del. Pamodi leviandadi, kabuverdianu ta vive na disparati. Ami é kontra pulisia mata kabuverdianu, mas si nu ta lutaba pa nos povu, si nu ta lutaba pa vida di nos povu, kela na Purtugal ta tinha mas inpaktu, purki komu es es ta odja pamodi nos nu ka sa ta liga nen ken ki sa more dentu di Kabu Verdi, ago nu sa ta liga go pa nu muda lei na Purtugal pamodi rasismu. Abo você ta muda lei na Portugal, você ta ba poi polícia di Portugal. Abo si polícia dentro de Cabo Verde ta mata alguém, ka ta kadia, ago na Portugal go ki polícia sa kadia? Branco, ka es é racista. Ami é contra racismo. Ago tudo alguém ta fai cartaz, ta poi keli kela, abo na Cabo Verde, kantu sa ta matadu nha gente? Anhos polícia mata polícia. Renato Cardoso matadu, Beto matadu, segundo informação ki se irmão ta fla. Anhos, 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 anhos sta na xuxadera, ka sin? Anhos kantu algen ki ta matadu, Zezito dentu di oru ki matadu. Jenti, xa-m fla nhos un koza li, morti di Zezito dentu di oru é más tristi di ki kel kabuverdianu ki matadu na Purtugal. Morti di Zezito, xa-m konta nhos kuzê ki kontise, kontadu pa boka di tistimunha ki sta djuntu ku Zezito. El fla Zezito ben di, es ben di fora na karu. Pamo kar ben ta sigi-s na des di fora. Zezito ben ta konduzi normal. Pulisia ben ta sigi-l, pulisia judisiáriu. Zezito txiga Kabu Verdi un dia dispôs di ki mai di pulisia judisiária matadu. Es es ka sabe, es es pensa ki é Zezito ki mata mudjer. Ma Zezito txiga Kabu Verdi un dia dispôs ki mudjer sa matadu. Es es ka meste sabe, es poi na kabesa kuma é Zezito dentu d'oru. Es sigi Zezito desdi fora ti txiga la kurva di Palmareju. Es, es blokia-l na strada, es panha gaju ki sta dentu karu, es poi fora di karu, es lonba-l más di 8 tiru. Friu! Kal des nhos ki ba luta? Kal des nhos ki ba faze manifestason? I kaba es fla ki Zezito é asasinu, Zezito era matador. Ki es fla. É sima na Portugal tanbe. Es fla ki purtuges sa ta fla ki gaju tinha pistola. Ivon tinha pistola. Ki Ivon ba roba karu. Ivon ba da pulisia ku faka. Ke tudu é so mentira. É o memu sistema ki pulisia sa ta aji na Portugal, é o memu na Kabu Verdi, e pior pamodi é bu irmon. Nhos ta lenbra di di gaju mo ke txoma di Giovanni. Giovanni ki koi, koitadu di Giovanni ki matadu. Nhos ta lenbra di irmon di irmon di Esha, Esha Araújo, ki matadu la na la na Algarve. Há pouco tempo li ki matadu, ki é nha família. Ki matadu, kuzê ki fazedu? Kome pulísia ki da gaju tiru dja pulísia ke quer dizer, un pulísia ta mata é más gravi di ki un algen mata kel otu. Dja nhos poi, xa-m splika nhos un koza li. Mata ka ten gravi, ka ten ka gravi. Abo Zé Katana ka mata, bindi karni algen kume karni di algen. Hã? Abo kel-li goi modi go? Zé Katana mata un algen, mata dos algen, mata tres algen, ka sabe nen kantu algen ke mata. I dispos el ta sapa karni, ta salga karni, ten karni ki ta bindi fresku, ten karni ki ta bindi salgadu. Ki algen xinta kume algen. Anhos kel-li ka papiadu nel, nhos sa ta odja. Antony ke kel pu kel tropa ki mata ningen ka obi entrevista di Antony se el ki mata o e kel ki mata ka fladu koitadu panhadu podu na kadia nau uh, Carlos Santos ka buri nau kila ka kuza di buri nau. Abo algen kume karni di algen na Kabu Verdi pa Zé Katana? Abo tudu algen sabe kel-li. I ami N konxe Zé Katana. Dja N kustuma sta na lugar ta bebe kantu ami éra dodu Zé Katana staba la ta bebe djuntu ku nos dentu di várzia. Ka ta bende karni go, algen ta kunpra karni. Bu ka sabe nen si, si N ka kume karni pamodi talvês na kel lugar ki N sa bebeba tinha bofi-bofi, tinha kel-li tudu bendedu. Ah? Nton kuzê ki N ta fla nhos un koza muitu inpurtanti, ka nu ben mostra pamodi nu sta luta pa justisa. Nu ka sta luta pa justisa. Ten un otu interesi pur ditras. Ten un otu objetivu pur ditras. Não, ami nka sa, oh Miguel, Michel Ramos, nka sa fala di nkume, ami nkume karni, nsa ta flau, supostamenti bu ka sabi nen ken ki kume karni. Pamodi? Ami e staba na lugar ta bebe juntu ku tudu algen, e ta ba tudu lugar. E bendi karni na Várzea, na Txadinha, na, na, na tudu lugar. E sei ta bendi karni pa tudu kau. Abo karni bendedu ti riba praia, fladu. Nton, kuzê ki ta kontise? Antis di nu ben mete es lokura na kabésa, nu debe arruma nos kabésa, nos kaza. Óra ki N ta faze live, óra ki N ta faze live, nho, kenha ki ta konpartilha nha live? Nhos ka ta difende parti, nhos ka ta difende govérnu. Dja nhos responde-m, algen ka ta difende governu ki dadu 50 milhons di euro pa faze ospital ki ka fazedu? Kantu koitadu ki more dentu di ospital pamodi ka ten ospital? Nhos responde-m, es governu é un asasinu, é un governu asasinu. Kantu algen ki more dentu di ospital pamodi ka ten ospital ki é dadu dinheru pa el faze? Anhos asasinu é so ken ki da tiru, ka? É so bistidu di pulísia ki é asasinu, ka? Kantu vida ki dja pasa nes 8 anu li, dispôs di ki dadu kel dinheru, 50 milhons di euro na un di ospital di Praia. Es governu li ka pode fika más. Primeru justisa é kel-li, dispôs go ta ben djobedu go na undi ki dinheru bai. Nhos bai djobe kontas di pulítikus. Nhos bai djobe konta di di kes governantis di Kabu Verdi. Pamodi ten ki fazedu un inkéritu total, internasional. Mi si xintadu ta spera. Nu dexa i, i autártika pasa, autártika ta pasa, Francisco ta ganha, porque es es ka kre perde pamodi un manera. Nhos, xa-m, xa-m fla nhos un koza mutu inpurtanti li. Toma praia kustu ki kustar é pa ka ten auditoria di governu, é pa es ten tenpu di manipula tudu dinheru ki dadu pa Kabu Verdi, prinsipalmenti kel 50 milhons di euro ki dadu pa ospital na Praia, ki é resenti ki ami N tene-l guardadu, tudu algen odja-l na tilivizon. A Tudu algen odja es notísia na undi ospital. Nton, es govérnu li tanbê di TACV, na undi ki dinheru bai? Dinheru ki bendedu aeroportu, na undi ki dinheru bai? Stenson di aeroportu, ki stenson ki fazedu? Es govérnu li, es sa ta luta, kel-li ki é justisa, kel-li gó ki é justisa. Es govérnu li, Ulisses Correia Silva y se ekipa, es sa ta luta pa es kubri tudu kel dinheru ki injetadu na Kabu Verdi ki ka ten nada. Xa-m faze nhos un pergunta li. Nhos responde-m es pergunta li, ki obra ki es governu li faze? E ka faze barajen, e ka faze kaza para todos, e ka faze aeroportu, Portu di Maio inkadja, nu ka tene TACV, e ka faze ospital, e ka faze nada! Ma dinheru metedu. Nton, dinheru di terenus na altura di Ulisses, di kel praia Lix, tudu kel dinheru ki metedu, kel di stadu koku, merkadu di koku, tudu kel-li ten ki ben fazedu un audutoria. Es guvernu li, sinhoris guvernantis di Kabu Verdi, kel é vós di povu ki sa ta papia. Nhos ten ki fazedu un audi so es governu li kai nhos tudu ten ki ben luta pa fazedu un auditoria ou un investigason di dinheru ki dadu pa ba djobedu si obra foi fetu obra ka foi fetu. Abo na kel un ospital di Praia ki ka fazedu nhos sabe kantu sentenas di vida ki mori pamodi ka fazedu ospital? Nha sabe? Sentenas. É ka un nau. Sentenas. Kantu kriansas ki ba nase, ki ka konsigi nase, ki more. Kantu mai ki more. Nha jenti, ago nhos ta luta pa un gaju la Purtugal pamodi purtuges é rasista, ka ten justisa, ka ten keli, ka ten kelotu, nu ta faze tudu ki filmi, insultal un algen. Agora ago mai ku mininu na bariga, mai more, fidju more. Pamodi ospital ka ten kondisons. Kantu algen ki móre pamodi ka ten anbulánsia, un sirvisu adikuadu pa salva kel algen antis di txiga ospital. Anhos nhos ta atxa ki vida na Purtugal é diferenti ki vida na, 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 na Kabu Verdi? Un kabuverdianu ki ta vive na stranjeru, se vida ten más valor di ki algen ki ta vive na Kabu Verdi ki se vida ten ménus valor. Nhos ta atxa ku un algen matadu na Europa é diferenti ku un algen ki matadu na Kabu Verdi? Pamodi morti é diferenti. Nhos responde gentis. Ta fazedu kartaz pa ba faze manifestason, ningen ka ta sai na rua. Gosi li go tudu algen sta na Facebook ta poi fotu di gaju ki matadu. Abo, abo tutuzinhu, tutuzinhu pulisia ka matal? Foi provadu ki pulisia ki matal. Bala sai di pulisia, di pistola di pulisia. I pulisia konta mintira ki é Jamaika o Tchetchenia ki matal. Ki konta mintira, pulisia da tiru ka fla i da tiru. Ki ben fazedu invistigason, bala sai di pulisia. Agora go nhos ta ben flan di Purtugal? Anhos ka ta poi lei na Kabu Verdi, nhos ta poi lei la na, la na país di, di purtuguês ki é rasista? Minina grávida morre na, na travessia di Boa Vista, Sal e que, que, sim, minina ki lebadu di, di Sal, di Boa Vista pa Sal, prenha, tram, ta pari, minina morre pamodi lebadu na barku pesca. Nha jenti, nha jenti, un mudjer prenha ku mininu na bariga ta pari, ta móre, el ku vida, ku mininu ku vida, ta móre. Jenti, ki, abo kel-li, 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 é pamodi ka sta na Purtugal, ka si éra na Purtugal e tinha, e ta odjadu gravidadi, ka si? Anhos na Purtugal, na Europa ta odjadu gravidadi, agora dentru di Kabu Verdi ka ta odjadu gravidadi, ker dizer, algen na Kabu Verdi é saku, ka sin? Algen é lixu, vida di algen é porkaria, ka sin? Un liton ten más valor di ki un mininu na Kabu Verdi, ka sin? Kes mininu ki dizaparese, 8 mininu ki dizaparese, fika ka parse, ka sabedu nundi mininu kanba. Nhos responde-m, un minina ki violadu 10 algen, gentis, nhos obi kel-li, kel-li é gravi. Un minina e foi e leba justisa 10 algen ki viola-l, supostamenti. Ningen ka ba kadia. É normal? Diputadu ke kel kel diputadu ki nu tinha ki involve ku menor kontinua diputadu dentu di parlamentu. Midina, un kuza si Midina. Gente, kuzê ki nhos krê más? Agora nhos sai justisa na Portugal. Agora, kuzê ki N sa ta fla nhos? N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es live li pa tudu kabuverdianu persebe. Ami, N ta djunta es luta ki sta fazedu na Portugal kontra rasismu, kontra asasinu irmon. Mas, nha gente, Ka nu skese kel ki sta matadu na Kabu Verdi nau. Ka na briga na Purtugal pa nu skese na nos kaza nos fidju, nos irmon, nos primu, nos familia ki sta matadu. Nha jenti, dizimola ki N ta pidi nhos, ka nu dexa kel-li kontise. Ka nu dexa kel-li kontise. Ka nu al luta pa nu muda lei na Purtugal pa na Kabu Verdi lei ka ten, justisa ka ten, pulítiku ta. Pulítiku ta dadu un montanha di dinheru. Ulisses dadu 50 milhões di euro. Ulisses quer dizer Olavo Correia, na undi hospital. Si Cabo Verde ka ten justisa, na Portugal ka pode ten justisa pa Cabo Verdiano. É kel-li ki é pa fazedu. Nhos obi li, pa português pa pega pa fitxa porta, ka ten entrada más di Cabo Verdiano na Portugal. Ponto. Acabou. Nhos ba trata di justisa na Cabo Verde. Nu ta trata di nos justisa li. É si ki ami, si ami é diputadu purtugês ki sta na kuza, N ta kondena es asasinatu, sin. Ka pode matadu ningen. Ma primeru ki nhos ta ben faze, nu ten ki luta ku justisa na Kabu Verdi. Kantu koitadu ki sta matadu. Nu ten ki luta ku ku asasinatu dentru di Kabu Verdi, ki ka ten justisa. Dispôs go, nu ta ben go abri nhos porta pa nhos luta li na Purtugal. Ka sin? Agora, kuzê ki sa ta ben kontise? Nhos é kuzê ki sa ben kontise? Xa-m fala nhos di vizon más lonji li, djenti. Nhos diskulpa-m pamodi N ten é un sistéma ki sa kontise. Xa-m fla nhos un kuza li. I sa ben ten un géra déntu di Purtugal. Kabuverdianus sa ta ben mata purtugês. Kabuverdianus sa ben toka loja lumi, Kabuverdianus sa ben toka karu lumi, Kabuverdianus sa ta nsendia ku lumi na rua, pulisias pode ser matadu, mas algen pode ser matadu, angulanu ta djunta, giniensi ta djunta, santumista ta djunta, tudu palop ta es kauza li go. Agora N ta fla-u, ka ta da-u vergonha pa bu irmon go na Kabu Verdi go ki sa ta meste apoiu? Ka ten. Kela ka ta da-u vergonha? Kela ka ta da-u vergonha? Pur isu ki N ta fla pa kada un di nho, nhos konpartilha es live li pa txiga, purki justisa meste konpodu na Kabu Verdi. Nu tene bandidu i kuruptus ta vive a kusta di povu, ku dinheru di povu. I algen ta móre dentu di ospital, ta matadu dentu di ospital. Pulísia ta mata pulísia. Na Purtugal pulísia ka ta mata pulísia. Polícia ta mata polícia. Agora xa pa nhos un coisa, kali sta corta live? Ki justiça ki ten? Kali sta corta live? Ali ali claro li, ki justiça ki ten na nos sistema? Ali sta corta o live li. Pamodi ke nha live ki ta cortado, di Salamita ka ta cortado, di Seba ka ta cortado, di Yuka ka ta cortado, di ninguém ka ta cortado live. Pamodi ke di meu ki ta kortadu live? Nhos risponde-m. Pamodi mi N ta luta pa povu. N sa faze kanpanha pa Francisco, mas ami ami Francisco é ka frenti di povu. Ami Francisco ka ta paga-m, nen kanbra ka ta paga-m, ka ten nungen ki sta paga-m. Ami N ta luta pa povu. Ami N ta ser realista. N ta luta ku povu na Kabu Verdi, na undi ki bu sta, un karker povu di mundu. Ami N ta luta pa vida. Mi N ta luta pa vida. Mi N ka sta ben parse nes fantuxada di mintirozus i manipuladoris, nau. Ami N ta, N ta faze parti des movimentu na Purtugal pa kon ki pulísia fazedu invistigason pa sabedu di faktu kuze ki kontese. Ma ka ten razon de mataba gaju. Irmon di Exa, Raújo, tanbe ka tinha razon di mataba. Giovanni tanbe ka tinha razon di mataba. Agora, kes go na Kabu Verdi go, pulísia tinha razon di mataba pulísia? I, i Zezito Dentu Dor tinha razon di mataba Zezito Dentu Dor? Kes mudjer ki ta ba ospital ba ten fidju tinha razon di es moreba dentu di ospital? Pamodi guvernu di Kabu Verdi ka faze ospital? Pamodi guvernu di Kabu Verdi toma dinheru ka invisti na, na saúdi? Kel-li ka ta papiadu. Pamodi ka ten transporti, ka ten, ka ten barku, ka ten avion pa tra algen di un ilha pa kel otu, el ta móre pamodi ka ten transporti. Kel-li nhos ka ta briga? Gentis, N ta para pa li. Nhos para di mas un bes, nhos diskulpa-m. Gentis, es so ta mexi na live, nton N ta para pa li pa ka fika longu. Kada un di nhos go, nhos konpartilha. Nu da un dedu pa altura pa algen ki ta luta pa justisa mesmu na Kabu Verdi, pa nos tudu da kel dedu pa altura. Tudu algen ki sta li da un dedu pa altura, nu po-l azul pa. Direitu di spreson i liberdadi di spresa na prugrama Voz di Povu. Kel prugrama li é di bo. Voz di Povu é bo. Ami N sta li ta papia, ma é bo ki tene-m li ta papia. Nton, bo bu ten valor. Bu vida ten valor. Nos família ten valor. Koitadu na Kabu Verdi ten valor. Kriansas na bariga di mudjer ten valor a vive. Kel mudjer ki ba ten fidja ten direitu a pari mininu i da se mininu mama. Ah, família tanbê ta ba ospital ka ten kondisons di di vive pamodi ospital ka ten. Nu ten ki luta pa nu ten un ospital ku dinheru ki dadu pa ospital. Kel-li ki é inpurtanti. Pulísias di Kabu Verdi, grandi pulísia, ma pulísia sta stresadu, médiku stresadu, profesor stresadu, tudu stresadu pamodi ka ten justisa. Pulísia ta pega bandidu, ta leba tribunal, tribunal ta poi na rua. Kel bandidu ta ben mata pulísia ô pulísia ta mata bandidu. Nhos sa ta odja? Polícia tanbe bandidu. Políticos bandidu. Nton, Praia Lix, merkadu di koku, e hospital, e, e aeroporto, TACV, tudu kel-li ka bandideza. E, e nu skese di djeu. Kantu dinheru ki dadu pa fazedu kasinu? Non di kasinu, só se ka, só se ses mai fazedu kasinu. E nhos odja? Kontratu ku maior trafikanti, ku maior bandidu ki ten. Ki fazedu dinheru tomadu na undi kasinu nton ta para pa li un beju grandi ki Deus ta abensuanu nhos konpartilha es vídeo li pa tudu kabuverdianu odja viva liberdadi di spreson viva voz di povu gosi li nu ta finka nes prugrama li un beju grandi pa kada un di nhos ki Deus ta abensua nhos kaza thank you thank you Deus ku nos thank you thank you konpartilha tudu algen konpartilha da un dedu azul pa altura ok thank you.